Anene maiga y'ekiama gia ODM kobwatoka certificate gochia ase abarai ao ao ekero tokomorekera ime y'ecounty ya Kisii nigo abarai ao ao banyorete certificate echi rituko ria igoro ase ogochia koirurukia ebandera ya ODM ase obochori obonene bore bosio chingaki echi omobunge o Dagoretti North oyio boigo okorigia ekerogo ki'obogavana ime y'ecounty ya Kisii goetera ase ekiama gia ODM Simba Arati Nigo amochire omobunge o Bonchari Pavel Oimeke are chinkwana chia bwango iga. Oimeke boigo nigo arenge neganga yokonyora etiketi ya ODM eyio korende atabete gakoegwa. Nigo bono Jonah Ondieki aetwe etiketi eyio ase okorigia ekerogo ki'obobunge ase ensemo ya Bonchari. Arati nigo aborire Pavel Oimeke komobwatia Jonah ase obochori obonene bore bosio ase okorigia ekerogo ki'obojumbe ensemo eyio. Nonya nabo Pavel Oimeke bono Nigo agochia korigia ekerogo ki'obojumbe korwa ase ensemo eyio, buna ago atari gotumia kiama kende gionsi buna independent candidate ase obochori obonene bore bosio. Bono omweshimiwa Oimeke timbwati kende gionsi ndatebe. Ere abwate edestiny yaye na abanto ba bonchari mbamoete ndabwenerete koenda aborie abanto ba machoge ba bonchari ekera inche inche tari certificate naye nkorika. Inche Simba nonya ndero naegwe ecertificate yane, nimanyete oimeke ne chiforces chiaye chiria bagokora nachio chi'egasi, nkobatebia ng'aki genda morore nari mwagoserete abanchari, aye na omojumbe otarakora nonya na omwaka oyomo. Lakini nabo okoiboria inki ekebe. Oimeke, tintageti gochibu, ere nomojumbe twabere nere bunge lakini tiga agende anyore edestiny yaye, yaani future yaye na abanto ba Bonchari. Tintageti gokwana kende gionsi, kondama tegogokonya my brother Oimeke. Oimeke genda aye konyana na abanto bamino, genda konya oria oegwa ecertificate okorokwa Jonah. Na inche nabo nanyorora buna yarenge epropaganda eria omokubwa ogo abwate, naborigwe omokubwa ogo naborigwe bosongo na naikwerete omojumbe oito. Tiga atige kogotoma, tiga atige kogotoma omokubwa oyo ogo. Tiga asabe ng'aki anyare kogokorera onye ko gose nonya naye bono egento keroro ng'aki onye kwaigure bobe nomaete other alternative chiokoika araria bunge. Onye nokogwa, onye kogoteba ODM gekogwa naye kwanyebwate, inki otakogenderera ase ande okore ki? Obue korwa ororo. Igo inche binto binde bionsi ng'a nimbwate ecertificate nkoimeke, timbwati certificate nkoimeke. Ecertificate eye yaegwa na eparty leader, mwensi nabo mwarenge aba abanahabari, eparty leader neye yaenana chicertificate, simba taye nkoenana, ebang'a chia MCA chionsi nachi naenanire. Igo ngosaba ng'aki tiga tosikane, omeke inche tingokorama, kaa nomanye ng'a ebinto ogokora nebibe bire, naende inye ngogosabera Nyasaye anyare kogokonya enkoro yao, ngwantebetie aye inche omonyene tori koboria kura. Naende naro rende okorwera gocha kondama. Bono aye my brother, tiga tiga koigwa bobe, saba Nyasaye, nabo akogosesenia onye gotagete kogenderera gochia motwe.